Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hai sahabat, kali ini kita berada di pasar tradisional Desa Sembayat, Gresik, Jawa Timur. Coba bakso, Bu. Jadi belum pernah keluar Jawa toh, Pak? Oh, belum pernah. Paling jauh dulu waktu di Jakarta itu paling jauh. Oh, gitu. Nggak pernah naik kapal udara. Oh. Nggak pernah. Buka jam berapa tuh, Pak? Nggak pernah betul. Oh, jam 6. Tadi datang udah jam berapa ya? Jam Tadi kecelakaan itu kuahnya tadi tumpah di sini. Oh, Bikin lagi makanya agak siang. Dari mana? Di sebelah rumah di sini. Dari Jawa. Dari Iya, Jawa. iya. Kita ngumpul di sini. Jawa iya. Tinggalnya di mana kalau di sini? Di itu, Pak, di belakang balai desa. Iya. Oh, Oh di situ. belakang. Berarti RT 21 tadi ya. Iya, kalau Sembayat itu orang tua. Tapi kalau tahu RT-nya mudah cariannya. Misalnya, di mana Sembayat? Cari di mana nggak tahu kalau nggak tahu RT-nya. Kalau tahu RT 1 sana Sembayat Barat. RT 18 Sembayat Timur. Kalau Iya. RT 21, RT 7, RT 5 itu Sembayat Tengah. Jadi kalau tahu RT-nya ya nggak temu nyari di sini. Iya. Apa itu? Minumnya apa lagi? Es? Oh, entar dong. Ya? Ntar nunggu tempe. Minum tempe. Ya, enggak tuh. Oi. Beli cakarawan. Bengkak cakarawan. Cakarawan. Ada bakso ya lo. Oh, bakso lo. Cakarawan. Buka itu sekarang. Kopi di mana? Di kontrakan. Tambak dulu. Oh. Ada apa ya? Kamu punya elap itu? Enggak, kalau kopi ke sini buka, Om. Malam? Malam buka. Oh. Buka. Cuma mie ayamnya enggak ada. Mie ayamnya Malam kan ngopi. Hari ini aku sedang traktir orang-orang ini. Dengan kedatangan aku dari Jakarta, aku ingin traktir ini. Asik. Amin. Alhamdulillah. Amin. Oh, udah jadi TikToknya. Kebanyakan orang Jawa Barat ya, setelnya. Kurang tahu Bu dari. Orang sini juga, Bu. Orang sini.
isi ya. Pasaran satu. Berarti subuh, Mam. Berarti subuh. Tiga, ini ada Pak. Pak Sakri ada tisu. Tisu. Kan tisu tak ibu. Pak. Ada apa nih? Ya ya. Iya. Jalur kresek apa kok? Kresek. Lho iku mikir nah Selasa. Dalam? Selasa nak iku entek iku Selasa. Nggih. Aku kan ning gawe iki ape nang Awak, sok. Jalan. Ya. Oke. Mau beda apa? Oke. Oke. Ya. Pak Irfan itu kan? Hah? Pak Irfan itu kan? Ono. Pak. Kak. Nak terapet iki. Tetep mulai. Kan bojomu ini orang lain kan iki wis gawa, ambil es teh Bu, es teh. Terima kasih buat teman-teman yang telah menyaksikan video ini. Semoga video ini bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.